مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. Ampun dapat dak cemana akhir jaepon ulama'na anyuna dak ajunan salamat dari cocokna ya Rabbi bil Mustafa balligh maqasidana waghfir lana ma madha ya wasi'al karim. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Saya kita jawab ngiring jawab, saya jawab salam mancan gula, saya miskin mancar jan zokia. Saya tak andi arta mancar jan andia. Saya kita andi penapa mancar tuli andia. Jawab pakompak malar mancar berengan selamat saja. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Paling terakhir, saya tak jawab salam mancan gula, saya tak jawab mancar saja miskinah. Palang lagi. Saya tak jawab salam mancan gula mancar saja miskinah. Maka jawab pekompak niat saling adu akikah keselamatan antar sesama umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dapat boleh semakin jaipon tak boleh kompor. Itu setiap orang nyiba penyakit, nyiba virus. Setiap orang nyiba virus. Lebih sarah daripada tu sana saya tambi benari bro. Makanya bila beda orang salam kawan dengan jawab kalaban kompak kerua anyoon salam sesuai Allah. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah al-qail fi haqqi nabiyhi wa innaka la'ala khuluqin nazim. As-salatu wassalamu ala al-qail fi hadisihi la yu'minu ahadukum hatta akuna ahabba ilaihi min walidihi wa waladihi wan nasi ajma'in. Amma ba'du ulama'ana al-ajilla syuyukhuna nujaba, sejaja alim, sejaja ulama, sejaja ajunan sebaratu mungku Allah subhanahu wa ta'ala. Penglangkong bangga sepo sebade kento tempat guru ngaji, guru madrasah, guru langkaran, sampun hadir yang antara nanti guru sareng panjenengan sedaja. Beliau Abdurrahman bin Mubarrun Al-Hajj. Saya dari Maturah. Malar mancar dan gula sareng panjenengan sedaja. Kenginga sekonik banyak barokah dari ajunan epon. Amin Allahumma amin. Dan semoga beliau menikah mancar tetap berada dengan lindungan epon Allah subhanahu wa ta'ala. Sejaja pemerintah antisa kong langkong si ampun hadir di antara nanten gula sareng panjenengan sejaja pada Bapak Sumartono petinggi Kedung Dalem, terjukan Bapak Bambang Susilo petinggi Pavian. Sejaja panika pemerintah menikah malar mancar paringana kuat sareng Allah subhanahu wa ta'ala paringana kekuatan untuk terus bimbing masyarakat dan nuju ke jalan selfie tepat boleh. Amin Allahumma amin. Tuan rumah sekeluarga sareng sedaja orang se malastare badana acara panikah se resmi se tak resmi, se asragam se tak asragam malar mancar panjenengan sedaja kenging ape tolong dari Allah untuk terus nekaki agama epon Allah subhanahu wa ta'ala. Sedaja hadirin hadirat kong langkong rombongan sedari Maturah, sesangat tun kula hormati malar mantar panjenengan saja paling kuat terus norok acara ikbar bernikah sampai laku insyaallah terakhir dengan apel. Sarang sedaja sebada undangan terjukan sedaja anak yatim, duafa kaum se kemampuan naten gula beban naten gula sarang panjenengan sedaja
sesedaja napa nikah sangat kula hormati tar ta'wimi. Ajunan hadirin hadirat sesami-sami muljaki ban amuljaki Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah tunggula sareng panjenengan sedaja kenging akompol nengi kento tempat. Se kalaban yakin abad tunggula sareng panjenengan ngucak cek tempat kainto tempat se barokah. Tempat se ekeleburi insyaallah muka ajunanipun Allah Subhanahu wa taala. Eka ridhoi cukan muka ajunanipun Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Apa mak seperikah karena tunggula sareng panjenengan sedaja hadir nengisi tung majlis dua kebagusan. Hadir nengisi tung majlis dua kebagusan. Terus lagi ya? Terus lagi ya? Maksud aja jawab. Terus lagi ya? Terus lagi ya? Kompak. Tenggula mun aca-aca pas aja upetak kompak tuliam buah. Engki. Kompak ki? Timin Rasulullah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Adhara dingi masjid. Atemu sareng dua perkompolan. Apangki sareng dua perkompolan. Saya situng perkumpulan penikah cerita tentang Nabi Muhammad tentang zikir. Zikir ke Allah, zikrullah, membanyak zikir. Saya situng boleh majlis penikah beda pengajian. Cak sing semakin beda pengajian. Maka Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam ibaraksan di sareng sahabat, "Ya Rasulullah, ayyuhuma afdal?" Dari dua penikah Rasul kak masih lebih utama. Ya bagus kapi dua-duanya. Bagus. Kan pasti berisi lebih unggul Rasulullah, sahabat ke Rasulullah. Kan pasti berisi unggul Rasulullah. Selebih unggul sepengajian. Karena menzikrullah bisa elakoni kala berjamaah juga bisa bitibi. Mon pengajian ketika itu malarat si akum pola ketika itu. Harus ngurbanaki aba, ngurbanaki artas tu aja nak. Maka panjenengan saja ampun ngaule dua panikai dalam situng saat semakin syukur ke Allah. Alhamdulillah. Kala ampun mengikuti tenggula sareng panjenengan saja pamausan surat Yasin. Tersukan salat kento termasuk zikrul. Lah semakin tenggula sareng panjenengan saja ngaji areng sareng. Jadi panika beni ceramah. Tenggula tak lebur ceramah. Tenggula sering nyampaiaki tenggula tak lebur ceramah. Karena orang yang ajarama perikah biasanya ben rata-rata sering leceh, sering mabeda. Maka tenggula doaki malar mancer, tenggula tak senikah. Karena orang yang lebur acaca ben sering nyampai aki caca perikah kempangan kalero. Orang semakin lebur acaca maka kalerona semakin tampak semakin banyak. Namun semakin mana di perkara hak, perkara bagus ni kata tanpa aki para rabu, ajunan saya muljaki ban muljaki Allah kalah ka perkara batil saya tanpa aki. Jadi ni ka pesan kata gula khususnya santri-santri saya berikan to, saya abit untuk. Mumpun ampun dapat kebetulan tuli ambu, tuli tanpa aki kebagusan perikah. Karena orang-orang selain Islam perikah semakin ampun nampak aki kecubaan-kecubaannya kalaban bangga, kalaban seneng. Tining si orang-orang pun tu tawaduk helu, nunduk aja harus, tapi mun nunduk helu juga tak kengi. Maka kento pengajaran kata gula sareng panjenengan saja, dalam neka aki kebagusan ngereng tenggula sareng panjenengan saja, sami dalam alaksana aki syariat epon Allah, syariat epon Rasulullah, saling abri pengajian dalam kebagusan. Maka sekalian nakik tenggula nak keseki ada panjenengan saja, tenggula bani acara maah, tenggula ngaji ya. Maka saya kojak ngaji kata dia apa? Kalak sama puna abad ci ni sego ni. Maka malar mancar paringana mampu ngamalaki. Amin Allahumma amin. Tenggula sareng panjenengan saja para rabu semulja bani muljaki Allah. Ampun depak ke bulan senengi bulan pernikah ilahiraki ngoreng. Sangat luar biasa.
sangat lain daripada selain niki mereka Nabi Muhammad ibni Abdullah ibni Abdul Muttalib al-Hashimi sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala Muhammad. Sini kala. Cuma le temu suara orang Islam. Di orang Islam ni kacau kun kau senyambi pedang, cak kun kau senyambi air. Suara bisa ni kapun takut. Sini kan. Ampun, terus lagi ya. Pembuka cak najan gula gula ampun nyampai ki situ. Saya pernah sampai ki Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kenapa cak epon la yu'minu ahadukum. Tak sempurna imanna. Salah situ ngajen gula sareng panjenengan sedaja. Hatta akuna. Ya pun Rasulullah, hatta akuna saing kena sengkok badanengi salah situ nga orang jeria ahabba ilaihi. Lebih eka cintai, lebih eka fokusi, lebih eka lemuri min walidihi. Dari ring sepona, dari ring sepoduana. Wa waladihi ban dari nak potona. Wan nasi ajma'in ban dari manusia segarin. Maka para rabu jenggula sareng panjenengan sedaja. Mulai dari saat mukallaf sampai semangkin nengi ate jenggula sareng panjenengan sedaja perak angarasa seneng bekto mulon bulan mulon. Perak kasenengan na jenggula sareng panjenengan atamba bekto na bulan mulon. Tak seperti nengi are-are sebelumna ben bulan-bulan sebelumna. Maka kainto ampu koreksi. Tinggal ngabes katin gula sawas. Ngabes katin gula. Dika ganggu di kampung. Dika pengajian harus kusuk. Kita nyaki bergula. Debakin kamu bro. Gini. Debakin kamu. Mulut itu dari awal baca. Mulut saya bahas. Mulut saya kamu. Gitu. Lena, fokus ki. Fokus. Dika kita keluar majelis ni kelepon lopai. Terus lagi ya. Pengajian nikah. Khususnya kabak tidik dan gula. Bening acara ma'akir panjenengan punten. Jika imanan dan gula sareng panjenengan sedaja ki bilang korang sampurna. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam tak lebih eka cintai daripada ring sepodo na tibi, daripada nak foto na tibi, daripada manusia segarina. Maka koreksi ate dan gula sareng panjenengan, kalakuan dan gula sareng panjenengan mulai dari mukallaf dan gula sareng panjenengan, mulai dari orang dan gula sareng panjenengan dak al-Islam huwa dinul haq kantos semangken kira-kira dan gula sareng panjenengan ampun lebih ngapungaaki Rasulullah daripada ring sepodua pun apa punten. Ampun lebih ngacintai Rasulullah daripada anak foto pun apa punten. Otaba ampun lebih ngatundoti Rasulullah daripada manusia sakit. Koreksi. Mana bikin belum berarti iman dan gula sareng panjenengan korang iman dan gula sareng panjenengan sedaja korang sampurna. Maka kainto koreksi sesangat rajah katan gula sareng panjenengan sedaja. Katipun apa ropana acintai Rasulullah. Ropana aleburi Rasulullah. Ropana asenengi Rasulullah daripada sita telok menikah. Daripada ring sepodua, daripada nak foto, daripada manusia-manusia sekarang. Katipun apa? Tentang saya pertama. Kareng sepo. Maka Allah Subhanahu wa taala nyiptaaki dak katen gula sareng panjenengan sedaja nyiptaaki rasa lebur dalam amul jaki. Kina punten. Mulati kiai mancing. Mulati kiai nyium astana. Apa? Allah Subhanahu wa taala nyiptaaki nya atana dan gula sareng panjenengan situng kacintaan dak ke kemuliaan. Karena mon acinta ring sepodua pernikah memang kemuliaan. Pon, saya pertama. Saya nomor dua, kanak foto Allah Subhanahu wa taala nyabak nengi atan ajen kula sareng panjenengan sedaja cinta syafaqah, cinta nisel, cinta emba kanak foto.
Apa ngo epak sesakit ai ketempeng bek nenak. Apa ngo ebuk selapar ai ketempeng bek nenak. Yakin pasti bernikah. Manabi panjenengan nak kedua nak foto pasti sebernikah. Kenapa? Karena memang kak itu cipta sareng Allah Subhanahu wa taala dalam atena ring sepo untuk cinta syafaqah. Untuk senang lebur ben ember kana foto. Lah, untuk terakhir senang cinta karena kepadaan atau karena kesenangan antara situng ke situng selain engki panika cinta na manusia ke manusia lain bodo orang ngabas orang lain ember kacegela santuni panika karena rasa ember anak yang sepo kana apa to muntan tapi karena bodo ka ember selain sidepak ka atin ajan gula sareng panjenengan untuk lebih ngaibai orang-orang setak lebih mampu kata pengjen gula sareng panjenengan sedaja. Ampun ngagali. Pangajian aten gula ni kabek selimet. Ya harus fokus aku, harus ngereng ngaji aku. Dan gula niat ngaji katen gula TV. Maka telok cinta dan Allah Subhanahu wa taala ciptaake ningi aten aten gula sareng panjenengan. Bereki hubbul walid ala al-walad, hubbul walad ala al-walid, hubbul nas ba'dahum ba'dah. Kasenenganna nak foto ka anak, nak foto ka ring sepuh, kasenenganna ring sepuh ka nak foto, kasenenganna situng orang ka orang lain. Pasti telok hal kain to badannya antara najan gula sareng panjenengan. Pasti telok panika pasti badannya abak najan gula sareng panjenengan saja. Napa boleh na sampun dadi ring sepuh. Pas kedua nak foto pasti menikah. Karena saya jelas ring sepuh menikah ember kena foto nak ember ka ring sepuh na. Ben ring sepuh menikah termasuk manusia. Saya kena andi rasani serga manusia lain. Maka itu Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam ada buah ki al hadis au kama qol cai pon sekela mun bada situng manusia kita andi telok cinta ria epa polong untuk Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam maka imanna tak kira-kira sampean terona iman ini kesempurna apa bentar? Nah saya tak terus sempurna imannya tuli mulai dari pengajian ngaji. Tu ongguan ni kabeh gigir, ongguan. Pasti sehadir kakak itu pengajian semakin terus imannya sedaja maka kakak itu telok hal malar macar dan gula sareng panjenengan sedaja kelar ngamal lagi. Tapi pun apa dak Rasulullah hubbut ta'zim wal ikram dak Rasulullah. Cinta amul jaki. Cinta hormat dak Rasulullah akatia cintana nak foto dak reng pertama. Nomor 2 cinta syafaqah, cinta nisr, cinta emba ka Kanjeng Nabi akatia embana reng sepoda anak. Nomor 3 cinta kepadaan atau cinta kesenangan antara situng ke situng selain. Hubbul mawaddah panika istilahnya. Maka telok panika harus gabung. Mun perak hubbut ta'zim ka Kanjeng Nabi, perak cinta amul jaki ka Kanjeng Nabi, maka nikah banyak mudarat. Begitu juga sepanika juga Nabi perak cinta syafaqah, cinta nisr ka Kanjeng Nabi. Atau bagian perak cinta kesenangan kebahagiaan. Panika mudarat lebih banyak. Maka tenggula sareng panjenengan ampun ide buaki. La yu'minu. Maka kento sepengetahuan acan gula maus beda 2 versi. Beda si sampai memang imannya sobung, tapi memang imannya tak sempurna sama dia. Iman acan gula sareng panjenengan saja tak sempurna. Maka dari penikah dimin beda cerita. Terus lagi ya? Cerita. Terus lagi. Sayyidina Umar bin Khattab radhiyallahu anhu. Sayyidina Umar penikah termasuk dari salah satu 4
Khulafaur Rasyidun. Pada Sayyiduna Abu Bakar As-Siddiq. Pada Sayyiduna Umar ibn Al-Khattab. Pada masih lama boleh? Sayyidina Utsman bin Affan. Tolong jawab kompak. Nombor 4 pada pada sedaja. Tu ini Islam sedaja nah. Si pertama apa sira? Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq. Si nomor 2 Sayyidina Umar ibn Al-Khattab. Si nomor 3 Sayyidina Utsman ibn Affan. Si nomor 4 Sayyidina Ali karramallahu wajhah. La Sayyidina Umar menikah. Rasul gula cinta kapan jenengan Rasul. Kengki cinta nanten gula pernikah, ngalah aki cinta nanten gula kabak tibi nanten gula tibi. Cinta nanten gula, ngalah aki cinta nanten gula tibi, kabak tibi na gula tibi. Paham? Ulang na. Rasul, tenggula cinta da ajunan. Namun cinta nanten gula, lebih idak cinta na bak tibi na. Lebih idak cinta na abak dak bak tibi na tibi. Kenapa maksudnya mereka? Maksudnya Sayyidina Umar bin Al-Khattab mereka sangat cinta ke kanjeng Nabi, sangat lebur ke kanjeng Nabi. Tapi mana bika leburan pernikah pendingaki kalau bencintana Sayyidina Umar dak abakna tibi, nikah lebih menang cintana Sayyidina Umar dak abakna tibi. Ketempang cintana Sayyidina Umar dak Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Apa jawaban Rasulullah? Al hadis atau kama qal, tidak cinta tidak berarti. Berarti tidak kenapa? Ki atulwa ki abad tibi. Daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Maka karena disebut sebaliknya Sayyidina Umar langsung al-ana. Semakin Rasul dan kula cinta da ajunan, lebih cintana dan kula da abadna betul kula tibi. Dan kaula cinta ada ajunan, lebih cinta dan kaula atas abad dan badan kaula tibi. Maka dawuh Rasul al-ana. Setiap bakna aku cinta ke singko. Napa maksudnya? Muntun kula sareng panjenengan setuju. Ki tak andi rasa emba sekali. Nengi ate panika kosong pasera Rasulullah pasera Nabi Muhammad. Bahkan lebih niseran garing sepodua, lebih anuan kena foto, lebih senengan apel kompol ban orang selain, maka kain to koreksi para rabu iman dan gula sareng panjenengan orang nyemak orang berarti tak sempurna. Kain to berak para rabu dan gula yang berak ngucap paling. Ngucap paling karena apa maksud dan gula? Senomor situ dan gula tidik malarman terkelar ngamalaki. Amin. Artinya, tidak sengaja gula ni kang rasani serkaring sepo, dan gula ni kaki andi rasani serda Rasulullah. Artinya, tidak sengaja gula panika andi rasani serkana foto, dan gula ki andi rasani selebih dak Rasulullah. Artinya, tidak sengaja gula kan panika andi rasani serda situ manusia selain, dan gula ki andi rasani selebih dak ajunan epon Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Berak lil haqqi berak panika. Hak berak. Maka ngireng katipun apa saya sampurna iman dan gula sareng panjenengan. Kain to pengajian. Gula tak acara akhir panjenengan sedaja saling ngaji cik ngici saya segone sekelar ngamal lagi ngireng amal lagi. Maka ika ento saya ongko eko caaki hubbun nabi sallallahu alaihi wasallam. Maka banyak semakin mau tak cinta ke kanjeng Nabi, lebur ke kanjeng. Kita apa? Cuman kayak itu cuman harus landasi juga kalau ben pembuktian. Buktinya juga. Contoh kayak ini apa? Contoh kayak ini, lebur ke kiai, ki leburnya habis. Kok lebur ke kiai juga? Pernah habis tunjuk tak pernah. Sobong pembukti. Tian. Lihat itu kiai. Katipun apa mana bi kiai na kiai? Katipun apa mana bi habaib sampai ila Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lihat itu maksudnya barang. Milana tinggula sareng panjenengan sudah jajak dan orang kau orang ana uhibbuka ya Rasulullah. Napa buktena banyak selawat. Kan nikah memang termasuk syarat tapi beda syarat selebih berat.
albiya ki cinta natun gula punika atas setujuna hanya ada Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Punika seberat Rasulullah para rabu. Saborana cangkolang mana bi mau selawat insyaallah cel ngocel kenduratos kencaratos benas dari asal insyaallah mampu. Tapi aku kira rasa cinta punika si albiya ki rasa cinta tun gula sareng panjenengan setuju atas setujuna da Rasulullah punika si paling berat para rabu. Bukti aki. Mak ko saden gula sareng panjenengan sita apa sareng Rasulullah. Kimin orang-orang si sareng Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Oning pon Nabi Muhammad utusan akhir zaman, utusan saya sebut dengan Taurat wal Injil, oning pon jelas oning. Dia sing semangken cangkolang. Oning pon jak badai ke ba oning pon. Oh, oning. King pakun bayi. Pakun cek kasar mun kanjeng pakun bayi taknya habis. Cek kasar. Taknya habis. Ke kiai taknya tahu cek ki bajiku kiai. Kia. Kemudian gini lagi. Jumpa taknya apa kok? Lah ni ka Rasulullah selebih dari sedajana Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Oh ninja panika utusan akhir. Tapi ki epong kere sarang orang-orang. Ki tak bendera ki sarang orang-orang. Bahkan saya tak bendera ki. Tak masuk saya tak bendera ki saya paling semak dari Rasulullah. Paman nanti. Paman Pasera. Abu Lahab. Pasera. Abu Lahab. Ani kasih alim-alim berdunia ada. Saya budi-budi pula. Kenapa budi-budi? Kaljengkal aja budi-budi. Tapi insyaallah kaljengkal saya bakal masuk surga saja nah. Amin. Kisah nikah. Masuk surga saja. Amin. On, ambian masuk surga ya. Kereng. On, lanjut. Dapatin kama? Dapatin kama? Ini ke pengajian ki. Itu gua enggak engan betul. Dapatin? Abu Lahab. Paman DP saya paling semak dari Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tapi oning panjenengan para rabu. Nika sering sampai ki sareng orang-orang si ajrama dengan bulan mulut. Sering sampai ki. Sa Abu Lahab panika baktana lahir Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Abalah kasalah situng kabulana Suaibah. Muntang ponakan lahir buat abala kesengkok nika kebulan. Abu Lahab nika seborana mak tanah bulak para rabu. Cak mancelak bagi orang bonta. Napa boleh naman? Mancelak. Oh, ngakali mancelak sini ngaji. Anu mata roh. Mandelik, kan dia mandelik. Abu Lahab taning ganggu mun pon tedung bila pon ngerok taning ganggu. Mun ganggu ngamuk. Dia waktu apa nikah sekitar antara jam 12 sampai ila al-fajri Rasulullah lahir. Wa fi riwayatin Rasulullah menikah lahir waktuna jam-jam situngan semenika. Wa fi riwayatin semenika. Lahir. Waktuna lahir karena nerima amanat. Abala ka Abu Lahab. Dok, bani merah. Sabalah. Bani sini kau. Dok. Saya lalu tahu Abu Lahab nikah kerah. Mandel. Apa boy bani kira sudah aja nama. Cepon mana diponakan sampian lahir surah abala. Lahir langsung apa? Sedari assalamu kola. Nikah sulit. Assalamu kola langsung sabar. So, bila mau kola ngajar bokol sekali. Pasti gini kah? Jadi kan Abu Lahab langsung saya lahir al-ana bakna setia martikah Suaibah kunga kalaban lahiran Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Senang kalaban lahiran Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Senang sekalian. Dia sering cerita sareng orang-orang yang nyampleki pengajian bulan Maulud dan bulan ini keseki semakin. Wa fi riwayatin ambila ampun Abu Lahab ni kemate. Abu Lahab mati na banten? Mate. Boston apa punten sareng Allah? Boston apa punten? Boston ki? Napa buktana?
Mon mate ni kata si bos to para utun gula sareng panjenengan bukan mate. Masa pas orang si mate ni si bos to. Tak pernah macam surat dan panjenengan. Beda surat Al-Lahab tabbat yada abi lahabiu tabbat ila akhiril ayat. Bos to sareng pangeran. Abu Lahab kafir Bani Islam bila pun mati tompas dewak ke neraka jelas pun bani neraka ciki usnul dan insyaallah bani insyaallah kini kon jelas bade neraka ciki ngoja insyaallah sampai apa ni bos tu sareng Allah tapi jaa riwayat penikah terangaki wa fi kulli isnin. Setiap hari Senin dari salah situng geriki na Abu Lahab keluar ai semamare pelka na Abu Lahab dengan neraka. Para Rabu, benikan Abu Lahab semakan Nabi Muhammad. Benikan Abu Lahab di kepamanna. Sanasa punten. Karena apa? Karena senang dak Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lebur kan Nabi Muhammad. Ni kan lebur lahir lagi. Kan lebur bakana lah lahir minta kabaraki. Fa kaifa maka cai pon riwayat meninggal. Fa kaifa maka dak remah dak orang sing ngarasa seneng dak Nabi Muhammad sampai nyempataki bebede molotan sedajana demi ngormat Nabi Muhammad nyambut Nabi Muhammad seneng cinta dak Nabi Muhammad wa huwa mukmin wa huwa muwahhid. Ben orang penikah ngucap la ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Pas napa beli senda barang. Mungkin orang kafir bayi senikah ngerasa seneng kan benak seneng karena kabareki. Mari nikah kan kamu so ila mautihi ila tompesihi sampai mate nah. Bos to bahkan sareng pengiran. Enak ngerasa seneng. Tapi boleh senang dengan neraka pun apa? Bisa nginum dari salah situ gerigina. Borokah na para. Lidak remah seneng cinta na gula saling para ajunan sejaja. Dak Nabi si Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka alhamdulillah tenggula saling panjenengan sejaja ki ketuan ulama, ketuan kiai habaib sejajana saya bisa akhiring tenggula saling panjenengan nucudak hal-hal yang lebih positif, nucudak hal-hal yang lebih manfaat, nucudak hal-hal yang insyaallah hal menikah jadi pambuan dan gula sareng panjenengan paki bila ampun yang kebutuhan ini siratal mustaqim paki bila ampun yang kebutuhan ini tempengan dengan izin ben lain semacam. Tak masuk dari penikah kumpullah dan gula sareng panjenengan kakak into majelis, kakak into acara, kakak into tempat. Punten bernikahna ikbar punten. Kata Iqbal ni panikan ni beng. Iqbal panikan ni beng. Artinya kabagusan na sedaja bakal ekole panjenengan sedaja. Iqbal ni beng. Sekuni banyak sukan bakal milo kacelepan insyaallah. Amin Allahumma. Amin. Malar mancar pengurus pusat Iqbal paringan kuat terus. Amin. Neku amanat Iqbal menikah ila yaumil qiyamah. Amin. Sukan malar mancar pengurus Iqbal sebade kento tempat khususnya sukan paringan kuat terus nerusaki perjuanganna bangga sepo perjuanganna para kiai perjuangan amanat pernikah ila yaumil qiyamah sehingga nanti saya turunnya tidak nak foto sampai tidak nak foto sekali. Amin Allahumma amin. Dan sejaja orang sema petra Iqbal khusus lagi tergula tak fanatik buta punten boleh dari Iqbal TV punten khusus selain juga ngireng, mana BNU membeda santunan ngireng ampuki saja. Muhammadiyah membeda santunan ngirengnya tore. Asalkan orang kafir membeda santunan. Orang kafir membeda ampian nang dak ada. Wari daripada tak isabkan akan yatim. Astagfirullahaladzim. Sebut amburi kan. Bisa coplak. Dia lain ni guli penting. Kalau boleh saya colok-colang. Boleh sing ngocol gitu, Pak. Dan barang buah. Pon terus lagi ya? Cek colok-colan dulu juga. Cek dirocol.
Pon terus lagi. Sudah aja nah, asalkan cak bani orang kafir saya nyantuni anak yatim dan lain sebagainya. Pasti sekali banyak kasak bermaksud 10 tahun 20 tahun sebakal mendatang. Kagali menikah. Maka khususnya ikbar menikah setiap orang-orang semaraja ikbar menikah saya ikut andil membaca badana organisasi menikah yang kuat sareng Allah Subhanahu wa taala. Paringi kecejaan sareng Allah Subhanahu wa taala. Andi sangu senucu da kaajunan epon Allah Subhanahu wa taala. Amin Allahumma amin. Ampun sakainto dari tenggula ni bini hurung mulai keluar acara tak mari. Pasar. Tenggula ngidi ngagi TV. Ong guna ate ni kan tenggula sake. Aku rugi ajareng-jereng. Kan jajan gula yang bagi pengajian, kasa ajar tadi pengajian TV kasa. Tapi sekali banyak akun ngawal le kaca lepen pengajian. Karena apa? Karena nurut pengajian berada. Agom? Kompol. Alhamdulillah. Nah, daripada tak kompol, si pinggir-pinggir kasa kurang. Kita udah tak tinggal lagi. Beniki benika. Si beri pinggir-pinggir kasa. Pon. Nikah dari majan gula kurang lebih nah pengajian kayak itu malarman terboda barokah manfaatnya. Setuti poin raja kacang gula sareng panjenengan saja rasa cinta dan gula, rasa senang dan gula sareng panjenengan saja lebur dan gula sareng panjenengan dak Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ka into se lebih ka berdak daripada terus mau solawat ke Nabi Muhammad. Sekalipun mau solawat ka itu juga salah situng nucu semak cinta dak Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Malar mantar, ya Allah, tenggula sarang jamaah saja saya kumpul eka itu, tetapi orang-orang saya cinta na perak dak Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Cinta na seneng tenggula sarang jamaah saja lebih unggul atas Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya Rasulullah, tenggula yakin ajunan yak seeh dak kabadana tenggula sarang jamaah saja semangkin. Amin. Dalam situng tebu. Pas lestari ini. Dalam situng tebu paling terakhir. Saya bunga ka tenggula sarang panjenengan saja. Tak ada saya as-salawat ke Nabi Muhammad, tak ada saya ngirim salam ke Nabi Muhammad illa angin pasti jawab ben Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Rasulullah izin ke Allah. Jibril nyampaikan, ya Rasul sallallahu alaihi wasallam fulan bin fulan. Istadzinu ila Allah wa yuruddu salam wa yuruddu salatu wassalam. Rasulullah izin ke Allah untuk jawab salawat dan salam orang saya mau salawat dan salam ada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Napa boleh semakin jemaah lebih 40 orang yakin dan gula salah situ pasti berisi keterima muka Allah. Amin Allahumma. Semoga jen gula sareng panjenengan sedaja. Termasuk orang-orang sing merengaki dak debu ban noraah mitoah apa miloah daka perkara sedebu ki peringkat perkara hak. Amin Allahumma. Allahu yaj'aluna minal ladzina yastami'una al-qawla ويتبعون أحسنه هدانا الله إيانا وإياكم أجمعين آخر الكلام السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.